Je me rappelle à l'époque, parce que c'est bien dégrainer des souvenirs. Il y avait un monsieur, il s'appelle Israël Noir. Et son fils, il faisait du vin. Le grand détail. Il faisait du vin, et dans le vin, il ne mettait pas une goutte d'eau. Il mettait que du raisin et du sucre. Et il faisait un vin blanc, mais il était blanc comme l'anisette, quoi. Il n'était pas blanc comme le vin blanc qui est jaune. Et donc on achetait des caisses de vin chez lui. Et la première fois que je suis arrivé à Brunois, c'était en Tafshin Namet, en 70. C'était un groupe, j'étais à l'école Yavne. L'école Yavne, il y avait des Shabbatot qu'ils organisaient avec Shabbat Brunois. En 70, donc il n'y avait rien en France comme Lubavitch, quoi. Et donc on arrive à Brunois, et j'ai eu la chance d'être assis en face de son grand-père, alors à côté de Rav Nissan. Comme on était un groupe de jeunes de l'école Yavne, j'étais assis à côté de son grand-père, et donc le fils du Rav Israël Noir, il amène sa caisse de vin blanc, et puis ils n'avaient pas de verre en plastique, c'était des grands verres de Coca-Cola, des grands verres d'un quart de litre, tu vois. Et Rav Nissan, son grand-père, il me sert le verre jusqu'au bout. Moi je vois de la flotte, je dis, bon, il m'a pris pour un rigolo, lui. Ça va. Et il dit, alors, en effet, il va faire Mangen, tout. Il y avait Lapkowski, Pesner, et tous les jeunes à l'époque, qui étaient des jeunes. Ils étaient encore à Yeshiva. Et on était 4 ou 5 de Yavne, comme ça, des invités, quoi. Et moi, il s'assoit à côté de moi, et puis il parle, il fait Mangen, et puis après, il me fait, nous, donc le Chaim. Alors, il me dit, Geffen, parce que moi, je croyais que c'était de l'eau. Enfin, je croyais là-bas, il doit boire des limonades. Et puis, il me dit, bois. Alors, je bois. Et j'ai bu, et il me dit, bois, nous, il me dit, drink, nous. Je bois. Et je finis le verre. Au bout de 20 secondes, j'étais déjà sur son épaule. Et j'étais complètement défoncé. J'ai jamais vu de ma vie un vent aussi fort. Il faisait peut-être du 17 degrés, c'était un truc un porto bien fort. Et puis il me dit, non. Donc j'ai donné. Et toute le Favariès, je me rappelle, avec du chant de sa voix, et les chants qu'il y avait, tu vois, et je me rappelle de rien du tout, tellement j'étais dans le cirage total. Heureusement qu'on a dormi là-bas, mais c'était... Et c'était du vrai vin, sans aucun affect de bracha de Geffen. Ah ouais, il n'y avait aucun problème, il n'y avait pas une goutte d'eau. Surtout avec le sucre, ça a monté le... Ouais. Et il raconte encore une histoire de son grand-père, c'est des trucs qui sont intéressants, très intéressants. Comme Etevet, en fait, si on fait le calcul de Etevet, il n'y a rien, quoi. Non, mais ouais, on va parler quoi, des Sfarim, d'accord. Alors on va dire des choses de Chavayot, quoi, qui donnent un peu de Krizouk. Alors j'ai raconté cette histoire plusieurs fois, mais elle est intéressante parce que elle montre qu'est-ce que c'est un chassid. Un jour, il y avait à Brunois, donc, son grand-père, Rav Nissan, il avait, pour vous dire qu'il était Rav Nissan, il se levait à 5h du matin. Il se levait à 5h du matin, il allait dans le migvé froid, parce qu'ils n'avaient pas d'argent pour acheter le fuel, donc le migvé était glacé. Après, quand il sortait du migvé, il buvait du thé sans sucre. Après, à la fin, pas de sucre. Du thé sans sucre. Et il étudiait Chassidout jusqu'à l'heure où les Brachim descendaient pour faire la tefila. Donc il restait 3 heures à étudier tout le Torah Or, tout le côté Torah, toute la paracha. Après, il assistait mot à mot à la tefila. Il était comme ça debout, mot à mot, il assistait à la tefila. Il répondait, bon, je vous ramène tout, allez, amenez sans écouter mot à mot la tefila. Pendant 1 heure, il écoutait toute la tefila. Après, il montait dans sa chambre pour prier. Et pour prier Shachrit. Et il descendait le Shachrit vers 3-4 heures. Comme nous, on commençait à faire Mincha
on l'attendait pour Mincha. Donc il descendait, il buvait un thé avec du sucre. Cette fois-ci, il pouvait avec du sucre, c'était après les chafrit. Il restait pour Mincha, là il priait avec nous en Thibault. Après, encore il étudiait, et il attendait Arvit, et après il est Arvit. Donc c'était toute la journée de Fila et Torah. Et il mangeait presque rien. Et donc lui, au Hachem, quand il est sorti lui, malheureusement, quand il y a eu quand les Russes ont été envahis, les Allemands ont envahi la Russie, malheureusement pour lui, il était dans les camps. Et quand il est sorti des camps, malheureusement pour lui, au lieu que ce soit les Américains qui délivrent son camp à lui, c'était les Russes qui ont délivré son camp à lui. Donc ceux qui espéraient que ce soit les Canadiens ou les Anglais ou les Français, ils étaient contents, parce que dès qu'ils sortaient, ils pouvaient aller en Europe et être libres. Lui, tac, il est tombé sur les Russes. Et les Russes lui ont dit, ah mais vous êtes juifs vous. Bah vous êtes juifs. Bah, vous sortez d'Auschwitz ou d'Achau, pour été. Ah bah c'est bien, vous allez faire la Sibérie maintenant. Après le premier exercice, vous allez faire le deuxième. Donc il s'est retrouvé encore en camp de travail là-bas. Et bah au Hachem, il a pu sortir. Et donc quand le Rabbi Rayat a acheté la yeshiva de Brunois, avec l'argent du joint, ils ont acheté la yeshiva du petit château là-bas. Donc lui, il est arrivé juste après la guerre, 46, 47. Donc moi quand je l'ai connu, donc ça avait déjà 170, donc il y avait déjà longtemps que la yeshiva existait. Il n'y avait plus les réfugiés, parce qu'à l'époque il y avait des réfugiés avec les poules et tout. Mais là il n'y avait plus que la yeshiva. Et Bekitso, donc lui il a vécu toute sa vie donc, soit avec les Allemands, soit avec les Russes. Il a fait de la Sibérie, il a fait tout ce qui. Tout quoi. Et là, je l'avais quand tu l'as connu. Moi j'étais à Levaya ici, la Levaya elle était ici, il avait 85, 88 déjà. Et moi je l'ai connu à Brunois, donc il devait avoir 70. Mais comme il avait beaucoup souffert, quoi, il a souffert. Donc il faisait très vieux. Il était très âgé. Et en plus, il vivait il n'y avait pas de chauffage, il faisait très froid. La pièce, c'était de la terre battue par terre. C'était vraiment le monde de Lubavitch avant. Tu sortais de Paris, les Champs-Élysées, boulevard Montmartre, machin, les restaurants, tu arrives là-bas, tu dis mais c'est le Baal Shem Tov ici, il restait plus que le Baal Shem Tov qui sort de la chambre, tu vois. Et puis tu voyais Israël Noir, qui venait, son grand-père, il me dit attends, mais où je suis là? Passez-moi, il y avait encore une horloge. Ding, ding. C'était un monde fou, quoi. Et t'arrives là-bas, il y avait toute une force, et là, la cheminée encore et tout. Donc, Bekitso, un Shabbat, je parle en français, alors pas les personnes qui ne comprennent pas. Non, il y a personne qui ne comprend pas. Un Shabbat, il y avait un Bachou, c'était des nouveaux Bachourim, donc c'était des nouveaux Bachourim qui étaient arrivés, et le Bachou, il tombe dans les pommes. Il tombe dans les pommes, Shabbat. Comme ça, Stam. Alors évidemment, le Rav Pesner, qui était encore à l'époque là-bas, téléphone. C'est le Rav qui doit téléphoner, il téléphone, et le SAMU arrive. Il y a l'ambulance du SAMU, la DS, c'était des DS plates, là où il y avait là. Ouais. Là, la DS arrive avec deux goïms, le chauffeur et son aide, quoi. Et puis il y avait tous les petits jeunes, des petits Parisiens comme ça. Ah, il marche mal. Et Rav Nissan, il sort et il aide au transport du Bachou, parce qu'il fallait qu'il l'emmène à l'hôpital. Et il sort comme ça. Et puis il regarde les gosses, il leur fait comme ça. Et après, quand l'ambulance part, il fait Farbringen. Alors tout le monde arrive. Et il leur fait tout un Farbringen pour leur expliquer. Lui, sourd de dire, il marche même sur des goïms qui viennent sauver un juif. Et lui, il pouvait espérer de parler, parce que lui, il pouvait dire, il marche même, tu vois, sur les goïms. Parce que, je dis qu'il y a un goïm, il pouvait dire, il marche même. Et puis quand il criait, pendant 2 heures, il les a tenus comme ça, en disant, vous n'avez pas honte. Comment vous pouvez parler des gens qui sont venus aider un juif, et que nous, quand on était en Russie, s'il y avait un cas comme ça, les Russes, ils auraient laissé le juif mourir. Là, vous avez de la chance que des goïms, ils viennent, ils vous disent, ils disent pardon, ils sont gentils, ils sont bien élevés, etc.
c'est interdit. La chassidoute et la Torah l'interdit de parler comme ça sur des goïms. Qu'un goy qui vient aider un juif, au contraire, il faut le bénir, et il faut le remercier, il faut lui dire que Dieu te donne tout le shefa, et pendant 2 heures, il aura fait un lavage de cerveau pour leur expliquer comme quoi c'est interdit de parler mal des goïms quand ils sont gentils avec les juifs. Et c'est intéressant parce que lui il aurait pu faire des généralités en disant allez, c'est tout de la racaille, les goïs, et tout ce que j'en ai bavé. Et donc voilà pour vous expliquer ce que peut-être même son petit-fils ne connaît pas les histoires, peut-être qu'il ne connaît même pas lui-même, parce qu'il n'a pas connu son grand-père. Hein, il n'a pas connu. Voilà. Il n'aimait pas les pétards de Pourim. Il n'aimait pas les pétards de Pourim non plus. Et alors, ce qui est intéressant, c'est que moi j'étudiais avec j'avais une Chavruta tous les jours, à la rue des Martyrs, il y avait le Rav Westheim. Rav Westheim, c'était un élève, c'était le élève mouvak du Rav Dessler, qui a écrit c'était son élève mouvak, il a de la preuve, il a traduit un des livres du Rav Dessler. Et c'était ma Chavruta. Il y avait un groupe d'études à Paris. Et très souvent, on se retrouvait tout seul, lui et moi. Donc on a fait tout le Yoredea, Menicha, Tarobot, tout. Donc on était tout le temps ensemble. Et puis il me disait, alors lui c'est un yéké, très hyper yéké. L'heure de la tfila, l'heure de l'étude, on ne mange pas. Un yéké, c'est vraiment le Shulchan Aruch. Le Shulchan Aruch comme il faut. Alors je lui dis, mais Rav Westheim, vous parlez de prier tôt et tout. Je lui dis, comment vous faisiez avec Rav Nissan? Vous allez en vacances là-bas, le Rav Nissan et tout, il finit à 3-4 heures. Il me dit, Rav Nissan, assaut on n'a pas le droit de parler. Alors je dis, ben voilà, mais il finissait à 4 heures là, à Mida, il enlevait les tefilines à 4 heures. Je dis, vous pouvez pas parler. Ça, ne parlez pas de Rav Nissan, ça c'est autre chose. Que quand quelqu'un il est vraiment un Oved Hashem, même les plus grands Itaïm, etc., les plus grands puristes de la halakha, ils n'ont rien à dire parce qu'ils savent c'est émettre, tu comprends? C'est pas du cinéma, tu arrives à midi avec ta serviette, tu viens de te réveiller, c'est du Avodat Hashem. Donc quand c'est Avodat Hashem, personne ne dit rien, mais c'est vrai, c'est à midi. Et lui il me dit, vous savez, moi je suis un peu hermétique à la chassidoute, mais quand j'écoutais Rav Nissan, je comprenais. Je dis, vous avez de la chance parce que pas moi. Il comprenait, il expliquait Torah, c'était compliqué, il expliquait bien. Il expliquait profond, quoi. Donc tu vois, c'est un grand Kiddush Hashem et tous les... Bon, Hashem. Donc c'est pour ça que moi je peux me permettre, quand je vois des gars qui viennent d'arriver, la Khon, qui te disent ouais on peut prier après midi, après tout, sois gentil. C'est quel critère? C'est Chilul Hashem tout ça, c'est du cinéma. Si c'est vraiment amitié, là tu peux le faire. Tu peux le faire, la preuve c'est que les gens objectivement vont te dire c'est bien. Mais quand c'est pas vrai, alors fais d'après la halakha, tu as raté l'heure de la tefila, fais de Hamidot, arrête de nous fatiguer avec tes histoires de on peut prier toute la journée, il faut être amitié. Si tu n'es pas capable, alors fais le jour à la roue. Ben oui, tout le monde n'est pas capable de prier jusqu'à 4 heures l'après-midi. Si tu n'es pas capable, alors fais de Hamidot si tu t'es réveillé après l'heure de la tefila. Il faut être voilà. Musique. Alors, Rabbi dit qu'il faut monter dans l'étude de la Torah. Et tout le sujet de la libération des livres, c'est pas seulement d'avoir des livres. C'est pas seulement d'acheter des livres qui ont été libérés, mais de pouvoir les étudier et s'attacher à l'étude de la Torah. Et dans la paracha de cette semaine, il y a une très grosse question. Dans le chumash de ce soir, Révi. Là-bas, on nous raconte que quand les frères de Yosef ils racontent à Yaakov qu'il est vivant, alors il écrit Vayafog Libo. Il n'a pas cru. Amin velo Mamin. Il a été très froid quand il a entendu la nouvelle que son fils est vivant. Yosef Ben Yechai. Il était très froid parce que
le fait d'être vivant, il peut être vivant et marié avec une chicsée, comme beaucoup de juifs, ils sont vivants, ils habitent à New York ou à Paris, ils sont complètement assimilés. Donc lui, le Yaakov Avinu qui était intéressé à ce que son fils il soit dans la tradition, sinon ça valait pas la peine pour lui. Faut se rappeler de ça qu'à l'époque, moi j'ai connu des gens comme ça. Quand il y avait un mariage mixte dans la famille, les parents ils faisaient criard, ils déchiraient le vêtement, ils s'asseyaient par terre. Ah ouais. Ah oui. Donc ça veut dire que aujourd'hui, il y a plein de gens vivants, c'est pas grave, on va faire un guillour, prendre un guillour comme ça, rafif. Ou alors il y en a qui disaient ma belle-fille, elle est mieux qu'une juive. Elle fait le couscous mieux que la juive, mieux qu'une juive. Mais à l'époque, les gens, ils avaient des peaux tellement durs qu'ils portaient le deuil, ils s'asseyaient par terre. Bon, je ne vais pas citer des noms de gens connus, bon, on va jamais. Mais Kitsour, donc, quand lui ils disent, tu sais, papa, Yosef, il est vivant. Il dit, bon, ok, alors. Ah, bah alors quand il a montré les agalotes, les agalotes, et quand il a vu les agalotes, il a revécu quand il a vu les agalotes. Alors, on dit pourquoi quand il a vu les agalotes, quand il a vu les chariots. Pas parce qu'il y avait du bon vin et des haricots. Parce qu'il lui a fait un remèze, et pour que le remèze soit clair, il avait dit à ses frères, vous raconterez à mon père, rappelle-toi la dernière sougia qu'on a étudiée ensemble, quand tu m'as envoyé à Shrem, on étudiait la sougia de Egla Roufa. La Egla Roufa, quand s'il y a quelqu'un qui est mort sur la route, les Khamim doivent venir, ils doivent casser sur la nuque de la Egla, ils disent il y a des loups dans le chapeau et Tadamazé. Et on dit quand il a donné ce remèze, donc quand il a donné cette allusion à son père, moi j'ai connu je connais tous les jours des juifs complètement frais, comme on dit chez nous, complètement assimilés, et qui sont mariés avec des goyotes, qui font ni Shabbat, ni Kashrut, rien du tout. Et les gens, je me rappelle à Paris, il y en avait beaucoup comme ça, qui vous se rappelaient parfaitement des sougiotes qu'ils apprenaient dans les yeshivot à Varsovie ou au Maroc, etc. Des gens très, ils vous disaient moi j'en ai même connu, j'ai connu un type, il m'a dit, vous connaissez Mara Sanhedrin? J'ai dit, oui, par contre les termes. Mais il y a une sougia là-bas, je suis sûr que vous n'avez pas très bien compris ce qui se passe sur les lois Niskalim. Comme on dit en français, il m'a mis un smatch. C'était un gars qui était avec une Goya, qui est mort avec sa Goya, qui ne mettait pas les filines, qui mangeait à Kippour, qui était même Mosser s'il le fallait, d'autres juifs. Alors la question, Nishelet Hashela, alors la question se pose. En quoi tu m'as répondu à l'histoire de Yaakov, de Yosef. Comme Yosef était très respectueux de son père, il peut très bien lui raconter « Ah papa, je me rappelle très bien, on a étudié avec la Oufa à l'époque, et en vérité, c'est pas du tout une preuve qu'il est dans la Torah. Il peut très bien se rappeler des sougiotes qu'il a apprises à Yeshiva de Varsovie, il y en a encore des gens comme ça. Ils te disent, ah mais moi j'ai connu des Gdolé Israël à Varsovie, vous connaissez des rabbins, nous on a connu des Gdolé Israël. Mais lui, le gars il fait rien, quoi. Il a connu des Gdolé Israël. Ouais. Donc, en quoi c'est une preuve? En quoi c'est une preuve que tu me racontes, que tu te rappelles de ce que tu as étudié avec moi il y a 22 ans, c'est une preuve que tu es encore froum. Au contraire, à four. Juste avant, Rachid te dit que Yosef leur dit approchez-vous, je suis Yosef. Rachid te dit il leur a montré la Mila. Il leur a montré sa Mila.
rentrer la Mila pour dire je suis juif. Et alors Rachid dit pourquoi il a besoin de... Il ne pouvait pas le croire quand il a dit je suis Maoul, on peut dire je suis Maoul. Sans montrer sa Mila, il est pas... On est où est-ce qu'on est à l'armée ici? Tu descends le pantalon devant tout le monde. C'est quoi cette sniout devant tout le monde? Il montre sa Mila. Il dit non. Il dit parce qu'en vérité, quand il a dit je suis Maoul, ils ont répondu je suis Maoul, et alors tous les Égyptiens ils sont Maoulim. C'est lui qui les a. C'est toi qui. Tu leur as dit dans la paracha d'avant de faire à tous la Mila. Donc qu'est-ce que. Mahari Boutak, toi tu es Maoul, tu es peut-être un Mitzri, tu es un Mitzri Maoul, Asma. D'accord? Donc c'est pas une preuve non plus de dire que je suis Maoul. Alors on dit pourquoi il leur a montré sa Mila? Parce que Dieu. Il n'y a pas de gens qui écoutent, bon, ils ont tâté la Mila, et ils ont vu que c'était une Mila de Tinok. C'était une Mila quand il était bébé. Il dit il y a une différence entre une Mila d'un Tinok et une Mila d'un adulte. Quand c'est un adulte, la Orla elle n'est pas de la même façon coupée que quand il était bébé. Et il leur a dit regardez, je suis Maoul depuis que je suis bébé, moi, pas maintenant. Donc je ne suis pas un Mitzri. C'est pour ça qu'il leur a montré la Mila. Et donc ils ont dit ah ça c'est une preuve que tu es Yosef. Donc donc c'était une meilleure preuve, de dire qu'il est encore attaché à la Torah. Pas comme les Mithyavnim, que les Mithyavnim ils tiraient la Orla pour ressembler à des Goïm. Ils tiraient la Orla pour ressembler à des Goïm. Donc c'était une plus grande preuve qu'il était attaché à la Torah de dire qu'il était Maoul que de dire que, rappelle-toi la Glarouva. Parce que là, ça veut dire qu'il est encore attaché à la tradition. C'est plus fort de montrer un Maasé qui est un bon juif que de montrer une Torah qui se rappelle encore à Varsovie. Donc c'est une très forte question. Pourquoi il a cru? Pourquoi il a dit ah la Egla ou femme? C'est une preuve que c'est lui. Et pourquoi il n'a pas donné l'exemple de la Mila? Après un écoute, puisque personne n'a trouvé la réponse. Je connais la réponse, mais je connais. La réponse elle est dans un autre Rashi. Dans un autre Rashi qu'on va voir. Quand Dieu il dit à Jacob de descendre en Égypte, il lui dit Altira merda Mitzrayma. Ceux qui sont francophones, ils comprennent ce que ça veut dire. Les francophones comprennent, ça veut dire Altira merda Mitzrayma. Les autres ne peuvent pas comprendre. Et donc c'est ça qu'avait peur Jacob. Merda Mitzrayma. Et le Midrash s'interroge. Pourquoi il avait peur de Merda Mitzrayma, puisque Dieu il lui dit je suis avec toi, t'inquiète pas, je suis avec toi. Alors, tu es avec moi, alors si tu es avec moi, même dans la broche. Et non, parce qu'en vérité, dès qu'on arrive en Eretz Mitzrayim, d'accord, comme il y a écrit dans le Tanya, le Baal Shem Tov il explique que il y a une Touma d'Eretz Hamim. Comment on appelle ça? Les terres des Goïm sont impures. Il y a une impureté là, sur la terre des Goïm. Donne de l'eau. Ouais. Les terres des Goïm sont impures. Et le Baal Shem Tov explique que pour quelle raison les Juifs sont descendus en galoute pour donner de l'aide aérée pour purifier. C'est pas du masqué ou moi, ouais. Pour purifier de la pureté. De la pureté. Mais alors, tu veux dire, c'est quoi la pureté de la terre des Goïm? C'est quoi la pureté? Qu'est-ce qui peut y avoir? Ça veut dire quoi la pureté? La pureté, c'est que quand tu arrives dans une terre de Goïm, tu sens que ta tête, elle est bouchée, et ta fila, elle ne monte pas, etc. Comme les gens qui connaissent un peu Eretz Israël et qui vont en France, quand ils font la fila en France, ils sentent que là, il y a un vrai plafond. Que Dieu me pardonne, il y a un plafond, un vrai plafond dans la Knesset, quoi. C'est-à-dire que la fila, elle ne bouge pas, quoi. Alors les gens qui ne comprennent pas ça, les gens qui ne sont pas sensibles à ça, les gens qui ne sont pas sensibles à la Kedusha d'Eretz Israël, ça ne les dérange pas de fréquenter Chutz La'aretz, traître.
Mais les gens qui connaissent qui sentent la doucha d'Eretz Israël, ils sentent que la tefila ici, elle monte d'elle-même, alors qu'en route, la Eretz, elle est bloquée. Et pareil en Amérique, pareil dans n'importe quel pays. Donc, pourquoi les Juifs sont partis dans ces pays-là? Justement pour les taher, pour rendre la Torah et la tefila jouables là-bas. Pour ça qu'il y a eu des Gdolé Israël dans chaque endroit, pour que dans chaque endroit où, quand Rashi s'est installé, ou quand le Ramban, ou chacun il a été dans un pays, dans un endroit différent, ils ont purifié l'endroit pour que après, quand un juif va venir, il va sentir une facilité d'étudier et de prier. Sinon, voilà, ils ont ouvert la porte. C'est ce que les sionistes ne comprennent pas. Ils croient que la galoute, c'est simplement une punition. On dit non. Mipne chatainu galinu me'artzenu. Ça, c'est le chitsoniut. En chitsoniut, on a été puni et on est parti là-bas. Mais le Harizal, il te dit, le Baal Shem Tov t'explique, que si on est parti, c'est pour justement réparer Chutz La'aretz. Et donc, c'est pas ce qu'on cherche, nous, ici, c'est le 3e Beth Amikdash, on ne cherche pas le 2e. À dire, comment on est parti, on va revenir. Donc, on revient comme avant, 2e temple. Non, le 3e temple, c'est-à-dire la Ma'ala de Chutz La'aretz. La Ma'ala de Chutz La'aretz, qu'est-ce qu'on appelle le Roser, et la Ma'ala de Or Yachar, la Ma'ala d'Eretz Israël. On veut les deux Ma'alot. C'est pour ça que les Juifs ont été en galoute. Donc, quand ils ont été en galoute, ils ont donné une possibilité de klita. Il peut y avoir une klita, une absorption de la Kedusha sur la terre des Goïm. Et c'est pour ça, j'ai un cousin qui est... Bon, il a fait tchouva maintenant. Il habite à Tel Aviv. Il était assez frais à l'époque. Maintenant, il a fait une belle chazar bitchouva. Ils ont fait un voyage avec des gens de Tel Aviv. Et ils ont été à la synagogue du Rama, à Cracovie. Avec le Maral de Prague, ils ont fait pas mal de Bate Knesset pas les Kvarim. Ouais. Les Bate Knesset, il est rentré dans la synagogue de Cracovie du Rama, il a dit, même les Chilonim de Tel Aviv, ils ont voulu faire Mincha. Ils ont eu envie de faire Mincha dans cette synagogue. Et ils ne voulaient pas partir le guide leur dit non, allez, il y a le bus, ils ne voulaient pas sortir de la synagogue, ils ont dit, on a été pris d'une Kedusha. Et alors, parce que le Rama était là-bas, il a prié là-bas. Il a prié, il a étudié là-bas. C'est le Rishimou. Ouais, il reste. Le Rishimou n'est pas un Rishimou, mais tu sens qu'il y a une klita de l'Akdoucha qui restait là-bas. Et voilà, donc c'est la réponse pour notre question. Et vous auriez pu facilement trouver la réponse. C'est qu'en vérité, aujourd'hui, quelqu'un qui a étudié la Torah dans un endroit, même s'il est toujours, il fait pas Torah et Mitzvot, il peut se rappeler de la Sugia. Il peut se rappeler de la Sugia parce que la Torah elle est rentrée dans le monde. Mais autant de Yosef Hatzadik, autant de Yaakov Avinu, si Yosef, il est après 22 ans qu'il a quitté la Sugia avec son père quand il a étudié à Hebron, il a étudié la Sugia de la Egla Aoufa, et que quand il arrive en Égypte, il s'en rappelle encore. Ça veut dire que lui, il n'est pas en Eretz Mitzrayim. Il n'a pas été mouchpa, il n'a pas été influencé par la Touma d'Eretz Mitzrayim. Ça veut dire qu'il est encore lié à la Torah et les mitzvot d'Eretz Canaan. Et c'est pour ça que, plus que la Mila, quand il a donné cette réponse, Yaakov il a dit c'est impossible. S'il avait quitté la Torah et les mitzvot, il aurait été absorbé par Ervat Haaretz, et donc il ne se serait même pas rappelé qu'il y a une Sugia qui s'appelle Egla Aoufa. S'il s'est rappelé de Egla Aoufa, ça veut dire qu'il est encore mechoubar avec la Gdusha et la Tahara d'Eretz Canaan, et donc je suis content. Ça veut dire qu'il est vraiment vivant. Et si tu réponds pas comme ça, tu peux pas comprendre, parce que n'importe quel goy aujourd'hui il peut te répéter un Dvar Torah qu'il a entendu de Manitou il y a 30 ans ou de quelqu'un d'autre qu'il a étudié. Pourquoi? Parce que la Torah elle est rentrée dans le monde et donc on peut facilement la retenir même si on n'est pas attaché avec Torah ou Mitzvot. Alors qu'à l'époque c'était impossible. Donc s'il a retenu ce qu'il a appris avec son père, c'est qu'automatiquement il était encore attaché à ça. C'était le premier juif en plus qui est arrivé. Voilà, parce que c'était Ervat Haaretz, c'est-à-dire que c'était un endroit où c'était impossible de garder. Et c'est pour ça qu'il Yaakov avait peur.
de descendre. Et puis Dieu lui a dit, je suis avec toi. Il dit, oui, tu es avec moi. Tu vas m'aider, tu vas me faire des nissim, mais je vais perdre la Torah, je vais perdre la nevoie, ça va être la catastrophe là-bas. C'est pour ça que Dieu lui a dit, non, t'inquiète pas. Quand tu es attaché à la source, tu perdras. Moi, je te garantis que tu resteras. Et voilà la réponse que vous auriez tous dû faire, au moins pour le kavod de Etevet. Donc, si je vous donne le deuxième édicte, il y a une Torah très connue de Rabbi Levi Yitzhak Berditchev qui dit, parce qu'on parlait de la lutte du Yetzirah, d'affaiblir le Yetzirah, Rabbi Levi Yitzhak Berditchev il dit, Ribono shel olam, qu'est-ce qu'on peut faire si tu as mis la vérité dans les livres et tous les plaisirs du monde dans la rue? Si tu veux qu'on gagne la guerre du Yetzirah, tu aurais dû faire le contraire. Tu aurais dû mettre tous les plaisirs du monde dans les livres, parce que personne ne les ouvre, et la vérité, tu l'aurais mise dans la rue. Tu aurais vu qu'on aurait tout de suite gagné le combat du Yetzirah contre le Yetzirah. Et bon, Shalom, il a dit. Et donc c'est vrai que ce soir, en fait, la victoire des livres. Donc, qu'est-ce que. Maïn Afkamina. Si on a gagné la victoire des livres, donc c'est vrai, alors c'est-à-dire que tu as la possibilité d'avoir maintenant tous les livres à ta disposition. On a dérouillé le problème qu'il y avait d'étudier tel ou tel livre ou tel. De pouvoir assumer d'être un juif de toutes les chitotes, puisque aujourd'hui, comme il dit le Rabbi Rachab, et qui cite la Gemara dans Eruvin, qui dit Chatof, Achol, Chatof et Ashti. Attrape et mange, attrape et bois. Alors le Rabbi explique, c'est-à-dire attrape et mange, attrape et bois. C'est-à-dire qu'avant, si tu voulais être baki sur toute la Torah, tu étais obligé de prendre chaque livre et de commencer de Aleph jusqu'à Tab. Prendre un livre et connaître le livre d'Aleph jusqu'à Tab. Et c'est comme ça que tu avançais comme ça. Et quand... c'est ce que les Gdolei Israël ils ont fait. À travers les siècles, ils ont lu tout. Tout ce qu'il y avait sous la main, ils l'ont lu, mamash, avec Beyoun. À la lumière de la bougie et Mesirut Nefesh. Comme l'histoire que j'ai racontée 3000 fois d'un chassid. Un chassid polonais qui passe devant le rabbi en dollars et il lui dit il y a une histoire du Baal Shem Tov et il raconte l'histoire. Et le rabbi il écoute l'histoire et il lui dit est-ce que cette histoire est vraie? Et le rabbi dit je ne connais pas cette histoire. Il dit le rabbi ne connaît pas cette histoire? Il dit non, je ne connais pas cette histoire. Alors il répète. Il répète l'histoire et le rabbi il écoute encore. Et il lui dit est-ce que cette histoire est vraie? Le rabbi il dit je ne sais pas, je ne connais pas cette histoire. Alors Groner commence à s'impatienter, il commence à le prendre comme ça. Et le rabbi lui dit je viens de vous expliquer que je ne connais pas cette histoire. Ça veut dire, j'ai lu beaucoup de choses, j'ai lu plein de trucs, ça je ne l'ai pas vu. Je ne peux pas te dire c'est vrai ou faux. Ça veut dire, si le rabbi dit je ne connais pas cette histoire, ça veut dire qu'effectivement, le rabbi aurait pu dire vous savez, je ne connais pas grand chose, alors ne me demandez pas à moi. Non, s'il dit je ne connais pas cette histoire, c'est-à-dire j'en ai lu des milliards d'histoires, et j'ai lu des milliers de livres, et ça je ne le sais pas. C'est-à-dire que tu peux faire confiance au rabbi quand il dit je ne sais pas, c'est qu'il a scanné des milliers et des milliers de livres. Donc tu aurais dit, ben, si je veux connaître la Torah, je dois faire la même chose. Vient le Rabbi Rachab, il te dit, non, Chatof, Achol, Chatof, Ashti. Attrape, mange, attrape, bois. Ça veut dire, si tu veux connaître l'Ikouté Moharan, commence pas à dire, bon, je vais commencer à ouvrir l'Ikouté Moharan de Aleph jusqu'à Tav, comme ça je connaîtrai l'Ikouté Moharan. Non, prends au hasard un vendredi soir ou un truc. Parce que tu l'as à la maison, l'Ikouté Moharan. J'espère que tu as au moins à la maison l'Ikouté Moharan. C'est un livre de base du judaïsme. Et que maintenant tu ne peux plus dire non, moi je suis Rabat, je n'ai que la Sifria de Rabat. Je n'ai que la Sifria de Rabat.
Ok, ça veut dire que tu veux te limiter à Chabad, tout le reste tu connais pas, tu es un imbécile. Tu n'es pas un Ben Torah. Un Ben Torah, il doit avoir tous les livres qui existent, à moins que ce soit des livres d'Apicorsut ou des livres qu'il faut jeter à la poubelle. Et tous les livres cachés, et à plus forte raison des livres Kadosh, tu les as à la maison. Maintenant, tu vas être baki dans ton. Écoutez-moi, Haran, tu vas faire quoi? Un céder chez le Rav Harouche, ou tu vas prendre un Breslev et tu vas faire une chavouta avec lui. C'est trop long. Alors qu'est-ce que tu fais? Tu ouvres l'écoutez-moi, Haran, n'importe où. Et comme tu vas tomber là, en pratique, elle va la nekuda que tu avais besoin de connaître de tout le l'écoutez-moi, Haran, tu vas l'attraper maintenant parce que tu as ouvert le livre. Et la même chose surtout. Tu vas prendre un livre au hasard, même un livre de l'encyclopédie, un livre au hasard, et ce que tu vas attraper là-bas, c'est ça, c'est pour ça que tout le livre a été écrit pour toi, dans cette Nekuda-là qui te concerne à toi. C'est ça que ça veut dire Chatov Achol, Chatov Ashti. Et donc, il n'y a pas besoin d'être baki dans tous les livres qui existent pour te nourrir du émet dont tu as besoin. Parce que quand tu fais ta shlichut, tu as besoin de savoir une question particulière, une réponse particulière. Avant-hier, il y avait Aaron Devin, il était là. Il a eu une discussion très dure avec le Rav de son Yishuv. Et il a répété ce que j'avais dit au Farbringen l'autre fois, qui a écrit là-bas dans le Midrash, pourquoi Yosef n'a pas parlé à Yaakov pendant 17 ans. Et j'ai raconté pourquoi il n'a pas parlé pendant 17 ans à son père. Il a fait croire qu'il était occupé avec la malchoute, les bureaux, les dossiers. Il n'avait pas le temps de voir son père. 17 ans, tu ne peux pas inviter ton père un Shabbat, parler avec lui, rester avec ton père Shabbat. Tu attends qu'il meure pour aller le voir. J'avais répondu qu'il ne voulait pas, Yosef ne voulait pas que son père lui dise nous. Maintenant, dis le Chaim. Qu'est-ce que c'est que cette histoire de que la bête féroce elle t'a tué? C'est des menteurs tes frères, ils m'ont pourri ma vie et m'ont menti pendant 22 ans. C'est des bandits, tes frères. Il ne voulait pas avoir cette discussion avec son père, parce qu'il était obligé. S'il était un Shabbat chez lui, le père il aurait dit nous, dis-moi la vérité, qu'est-ce qu'ils t'ont fait tes frères? Il n'aurait pas pu mentir. Donc comme il ne voulait pas affronter cet événement, pour ne pas que le père maudisse les fils, il a évité de voir son père. Il a fait un problème de Yitramkout, il s'est défilé en disant à papa, écoute, j'ai pas le temps, vraiment je peux pas te voir, et je suis vraiment très occupé, tu sais les trucs de Malchut, je peux pas, et il attend encore pour le voir le jour où il meurt. C'est ça le renvoyer l'ascenseur au père qui a pris le deuil pendant 22 ans. Et donc j'ai raconté ça au Farbringen. Lui, il a été raconter ça dans le Yishuv, et le Rav lui a dit c'est calouche, c'est très, c'est un truc très faible, très faible. Alors il m'a dit est-ce que vous pouvez me retrouver le Midrash? Est-ce que vous pouvez me retrouver le Midrash? Parce que comme je lui dis, je vais lui dire au Rav. Je lui dis si j'ai le temps, je te le retrouve parce que je ne me rappelle plus où je l'ai lu. Le lendemain matin, hier matin, alors à 6h du matin, il y a une émission où il y a des livrets Torah. Évidemment, dans les radios religieuses, la politique, c'est toute la journée, les finances, la cuisine, les trucs, mais les trucs intéressants, c'est à 6h du matin ou à minuit. Et le Daf Yomi, c'est à 5h du matin. C'est comme ça, si tu veux du sérieux, tu dois te lever comme David Ameller. Le Daf Yomi à 5h, Torah à 6h, et après c'est du matin toute la journée, c'est les cuisines et les machins, et la politique, et le chasse, et le... Bekitsour, à 6h, joue la radio. Et à 6h30, le Rav en question, il invite toujours un Rav à parler. Un Rav, je ne sais pas si c'est enregistré à l'avance où les gens ils sont très matinaux. À 6h30, le Rav il parle, un Rav intéressant de Tel Aviv, il parle, et il dit tout le sujet de Sefer Bereshit et de la Torah, c'est de ne pas faire de la peine entre les Juifs, c'est de ne pas se faire de la peine entre nous. Et à tel point il ne faut pas se faire de la peine, il dit, il y a un Orach Chaim Akadosh, dans la parasha de Vayigash. Le Orach Chaim Akadosh, il dit, qu'est-ce que c'est que cette histoire? Dès qu'il est devenu Melech, il ne peut pas dire à son père, je suis vivant.
Ah, mais quand il était en prison, il n'avait pas la possibilité d'écrire une lettre. Mais dès qu'il est Mishneh Lamelech, il fait ce qu'il veut. Il peut envoyer des chevaux, il peut envoyer un message et dire à son père, papa, don't worry, be happy. T'inquiète pas, je suis vivant. Choum d'abord, il lui dit rien. Et le Rachaim continue et il dit, et en plus après, même quand il le rencontre, il parle même pas avec lui. Donc le Rav en question, il a donné la réponse, c'est un Midrash Rabbah et un Rachaim Akadosh. Alors j'ai téléphoné à Aaron Devine, tu lui diras, c'est un peu calouche, un Midrash très connu et un Rachaim Akadosh, c'est léger comme argument. Donc vous voyez que c'est le même truc que Chatov et Achol, Chatov et Ashti, tu as besoin de la réponse, tu l'as eu à la Makom. Donc c'est la même chose en tout. Quand tu as besoin d'une réponse, tu ne dis pas, oh là là, où je vais trouver, où je vais chercher, d'accord, ou tu vas ouvrir un livre, ou tu vas même ouvrir le petit hebdo, et la réponse que tu cherchais, elle va être là-bas, parce que on est dans la période de Chatov et Achol, Chatov et Ashti. J'organise des raboutons sur le côté. On va faire des ramourotes. Ramourotes, Tu t'occupes des recettes de cuisine, c'est ça? Des raboutons, c'est très intéressant. Et donc on voit que maintenant la question. Adrar, Kouchia le Dourta, la question elle revient. Encore pire. Donc c'est vrai, on a les livres et tout, on a tout ce qu'il faut, et on peut faire Chatov et Achol, Chatov et Ashti, mais il n'en demeure pas moins qu'il y a beaucoup de gens, et aujourd'hui il y a des millions de gens qui ne sont pas très portés à ouvrir un livre, même si c'est comme ça au hasard, et que c'est plus facile pour eux, l'iPhone et le Facebook et le Handing Book et tous les books tous les books qu'il y a et tous les face qu'il y a. Donc on voit que il faut dire au bon Dieu, écoute, Même ça. tu nous as dit, vous avez gagné la victoire des livres, il faut acheter des livres, et il faut. D'accord, mais tout ça pourquoi faire? Que peut-être je vais ouvrir un livre vendredi soir en tirant parce que je suis encore chômeur Shabbat, j'appuie pas sur le. Au moins Shabbat. Au moins Shabbat, j'utilise pas le marché. Donc comment je vais faire Shabbat? Donc je prends un livre. Donc il y a quand même une petite question. Et la question du Rabbi Yitzhak de Berdichev, elle n'est quand même pas répondue. Alors si vous avez une réponse. Ah non. Alors, moi non, j'ai pas la réponse. Ah si. Pas la réponse. C'est qu'on te donne des clés, on te dit voilà, tout est devant toi. Mais de l'autre côté, l'Yetzirah, il a inventé un autre truc Direct. encore plus fort que les livres. Mais on te dit, ouais, tu vois, hey, t'es bête, c'est la victoire des livres. Si ça avait- ils auraient dû faire la victoire de l'iPhone, comme ça on aurait peut-être ouvert les livres. Là on a fait la victoire des livres. Il y a plus de. Et donc Bezrat Hashem, non, la réponse elle est que Kadosh Baruch Hu, chaque fois il complique les problèmes. Maintenant tu as toute possibilité d'ouvrir les livres, alors on t'a donné un nouveau Yetzer qui est de ne pas les ouvrir avec ton autre système. Donc si Dieu veut, que Dieu ait pitié de nous et qu'il nous envoie Mashiach Tzidkenu, que se réalise enfin la prière de Rabbi Yitzhak de Berdichev, qu'il y aura le Hémet dans la rue et le Tavot Olamazé dans les livres. Et à ce moment-là, on fera un musée des Tavot. Pour les gens qui voudront se l'appeler comment c'était les Tavot, puis on va les visiter. Là, on va voir les menus des musées Tavot. עכשיו יש אנשים שהגיעו שלא מדברים שפת רש"י ושפת מולייר, יש קושי מסוים בחסידות. הם לא מדברים שם, לא מדברים. לא מפריע לך בין כה וכה. בדרך כלל כל שיטה, כל זרם שם את הדגש על נקודה מסוימת. למשל, הליטאים שמים את הדגש על לימוד התורה
הרבה יותר מזרמים אחרים. יש זרמים ששמים את הדגש על פנימיות התורה, יש זרמים שמתעסקים ביישוב הארץ, יש שמתעסקים בתפילה, בגמילות חסדים, כל זרם, לא חס ושלום שהוא מבטל את המצוות האחרות, כמובן. כולם מכלילים את כל התרי"ג מצוות בעבודת השם שלהם, אבל כעיקרון יש נקודה מסוימת שהיא הטרנד של השיטה. הבעיה בחב"ד זה שהרביעים, במיוחד הרבים, הוא שם את הדגש על הכל. שם את הדגש על הכל באותו אופן, נכון? כאילו זה הדבר הכי חשוב באותו רגע. אז הרבי שם את הדגש על לימוד התורה כמו הליטאים. שם את הדגש על רציניות בעבודת השם כמו החסידים האחרים. שם את הדגש על לימוד פנימיות התורה כמו המקובלים. שם את הדגש. אז יוצא מזה שכל בן אדם הוא רואה את תורת חב"ד, משנת חב"ד, ורואה שזה משימה בלתי אפשרית בעצם. שמבקשים ממך להיות סופרמן. וכמובן, אף אחד לא יכול להיות סופרמן. אז נשאלת השאלה, למה? למה הרבי מבקש את כל זה? אז בעצם הרבי לא מבקש את כל זה, הוא מבקש באופן כללי. הרבי לא מדבר על כל אחד, הוא מדבר על כלל ישראל. ואז יש, הרבי מהר"ש אומר דבר נפלא. הרבי מהר"ש אומר, זה מובא בשיחות של הרבי רייץ, רבי יוסף יצחק מביא את התורה של המהר"ש שאומר שכל אחד צריך לדעת מה מתאים לו. מה מתאים. זאת אומרת, יש דבר שהוא מתאים לך, ולא מתאים לבן אדם אחר. יש דבר ברגע מסוים שהוא הנקודה, בהזדמנות אחרת זה לא הנקודה, זה תפל. ולמצוא את הדבר המתאים, זה מה שאומר הרבי מהר"ש, והרבי מהר"ש צריך לדעת שהמידה שלו זה תפארת שבתפארת. זאת אומרת, האיזון שבאיזון. זאת אומרת, למצוא את הדבר המתאים באותו רגע, באותו בן אדם, באותו דור, באותה התקופה, זה חוכמה גדולה. זאת אומרת, נכון, יש לך את כל הארסנל שהרבי אומר, אבל אתה לא שייך לכל מה שהרבי אומר. אתה לא יכול להגיד שבאותו אופן שאתה צריך להיות בקיא בתורה מסוימת, אתה צריך להיות בקיא להיות עובד בתפילה, להיות פעיל בשליחות ומגייס כספים ומתעסק עם המשפחה, מתעסק עם העבודה, מתעסק עם הפרנסה, עם החינוך, נכון? יש לך המון גוונים, המון דברים שאתה צריך להתמודד איתם, ואתה צריך לדעת מי אתה, מה אתה בדיוק, כדי לדעת מה מתאים לך. ולא להתבייש להגיד שזה לא שלך, לא בשבילך. אני נותן דוגמה. אני זוכר כשהרבי דיבר הרבה על שחרור יהודי רוסיה, נכון? שנות ה-80, 70, 80, הרבי דיבר הרבה על לעשות כל מה שאפשר כדי להגיע לשחרור של יהדות רוסיה. אז הוא דיבר על זה בהתוועדות. תרגמו את זה ושמעו את זה ולמדו את זה. אז מה אתה תגיד, שכל אחד ואחד שייך לזה? כמובן מי שהיה יותר קרוב, נכון, לביצוע של שחרור הזה, הוא היה יותר שייך לזה. זה שאתה צריך לשמוע ולדעת,
זה נכון, בגלל ההתקללות, אתה, נכון? בין עמי אני יושב, אתה יושב בעם ישראל, אז אתה צריך לדעת מה שקורה בסוריה, מה שקורה בתימן, מה שקורה באמריקה, כל דבר אתה צריך לדעת, אוקיי, באופן שטחי. אבל אתה לא שייך לכל דבר שהרבי דיבר עליו. וזה בטוח, זה פשוט, מי שלא מבין ככה, אז הוא מתבלבל, שפתאום נופל עליו, נכון, עולמות שלמים על ראשו, והוא חושב שזה שייך אליו, וזה לא שייך אליו. סיפרתי לך את היחידות שלי אצל הרבי, הרבי אמר לי ביחידות, לגבי מבצעים הוא עשה ככה. אני לא שייך למבצעים, אני לא יודע. אני מממן את זה, אני עוזר לאנשים לעשות את זה, אני מוחא כפיים, אני עוזר, אבל לי אני יודע שזה לא השליחות שלי, זה לא התיקון שלי בעולם הזה. נגמר הסיפור. אז אני לא צריך להתבייש כמו ספיטצקי שהיה פה בי"ט כסלו, שאמר שהוא היה במטוס, שהוא לא רצה לקום, הוא התבייש למה הוא לא קם כדי להניח תפילין לאנשים, אולי יש לו עניין להניח תפילין לאנשים, אז בגלל זה הוא מציק לו. אבל אני זכיתי שהרבי אמר לי בפירוש בשביל מה אני באתי לעולם הזה. אז אין לי שום בעיה, אני יודע שזה שייך אליי, זה לא שייך אליי. ואני לא מתבייש להגיד לא, לא מעניין אותי, לא שייך. וכל אחד צריך לדעת את הסיפור הזה כלפי עבודת השם שלו. ואז אפשר להגיד מה שאמר הידיד שדיבר, שהרבי יכול להתגאות. מתי יכול להתגאות לרבי? כשהוא יודע שכל חייל הוא בתפקיד מסוים שלו. כל אחד צריך לדעת איפה התפקיד שלי, במיוחד, נכון, הוא במדויק. והתפקיד שלי הוא לא התפקיד שלך. ואם אתה שואל אותי על דבר מסוים, אני צריך לענות לפי הדרך שלך, לא לפי הדרך שלי. וככה אתה מגביל את השליחות שלך, ואתה יודע בדיוק איפה להתמקד. שאם לא כן, נכון, וזה המצוקה של החסידים. שהחסידים לא יודעים בדיוק איפה לשים את הדגש. הם מוצפים, נכון, מוצפים מאינפורמציות. נכון? להקפיד על הכשרות, להקפיד על החינוך, להקפיד על הפרנסה, להקפיד על זה, רגע, מי אמר לך שאתה צריך להקפיד על הכל? הלא, אם זה עניין שלך, או תקפיד, אם אתה לא, אל תתייחס בכלל. אל תתייחס. זה נקרא בחסידות עבודה זרה. זה נקרא עבודה זרה. זה עבודה, אבל זה עבודה זרה. וזה מביא לנו את הסיפור הידוע על נשמות הטועים, נכון? סיפור של הבעל שם טוב על נשמות הטועים, שבן אדם שהוא רצה להזמין אנשים, נכון? והעבודה שלו זה לא היה להזמין, הוא היה עני, זה לא היה העבודה שלו להזמין אנשים, לא להזמין אורחים, לא היה לו כסף. והבן אדם השני, הוא רצה לעזור לעגלון, והוא לא היה עגלון. אז התבלבלו בעבודה, והצטרכו לחזור בגלגול כדי לתקן את זה. זאת אומרת, זה לא סתם שאתה צריך לדעת, אלא שאם אתה לא יודע טוב, אז אתה הולך בכיוון של טעות, ובמקום להצליח בכיוון, אתה טועה. ואם אתה טועה, אתה לא מצליח, ואם אתה לא מצליח, אתה מתוסכל, אתה מקבל תסכול עמוק, ואתה אומר למה? שזה לא בשבילך. וזה מה שאומר הרבי מרש, צריך לדעת מה מתאים ומה לא מתאים. זה אין בלימוד, נכון? שלפעמים אתה לא שייך ללימוד מסוים, אתה שייך ללימוד אחר. אין לפעולה, אין לפרנסה, ואין לכל דבר. וכל העבודה זה לדעת איפה אתה נמצא ואיפה אתה צריך להימצא. ואז, כשמגיע זמן מסוים, אתה יודע איפה אני צריך להיות עכשיו. להתפלל עם הציבור, או
ללכת לשבור אבנים בחוץ. להיות בישיבה או להיות במשרד. להיות עם המשפחה או להיות בבית הכנסת. נכון? לכתוב ספר תורה או להניח תפילין בשוק. איפה אני נמצא? וזה לא התחמקות, זה לא בריחה, אתה לא בורח. אתה יודע בדיוק איפה אתה נמצא ומה מבקשים ממך. ובגלל זה, כל בן אדם שיגיד, למה אתה לא היית פה? אתה יודע תודה, שלום, תהיה בריא, אתה מדבר, אבל אתה לא יודע מה התפקיד שלי. אז בגלל זה צריך להיות אמיתי, קודם כל להיות אמיתי, וגם כן לדעת איפה אתה מומחה, איפה מחכים לך, איפה אתה. ואז אתה רגוע, אתה יכול לדעת שכל מה שכתוב זה לא דווקא בשבילך. ואל תתבייש. אתה יודע, אבל זה לא שייך אליך. אתה רק מסתכל בזה מרחוק. כמובן, כמו שהרבי מסביר, שאם אתה ראש עיר, יש לך תפקיד אחר אם אתה מלמד תינוקות, או אם אתה איטליז, או אם אתה, לא יודע מה, מנכ"ל חברה. וזה פשוט, ואסור להתבייש מזה, ואסור להגיד, לא, אבל אני לא בסדר, אני לא עשיתי מה שאני צריך. אתה לא צריך. סיפרתי לכם את הסיפור שקרה לי במילואים, כשהייתי במילואים, שרציתי להניח תפילין לבן אדם. 3 שבועות אני התלבטתי. הרבי אמר לי, ככה, עם מיוס, לגבי המבצעים, זה לא שייך אליי. במילואים הייתי... C'est lui qui a envoyé. Hein? C'est quand même lui qui a envoyé, non? Oui. Le rabbi, c'est lui qui a envoyé les gens en Mufsaïm, non? Parle de... Parle de lui. C'est Ishi. Il écoute pas, ouais. ביחידות הוא אמר לי את זה, הוא לא אמר את זה בפרמנגן. Facile, ça. זה מה שאני אומר לה, הרבי אמר לי בפירוש מה אני צריך, מה לבנות באתי בעולם הזה. On était en train de dire qu'on n'était pas trop d'accord avec vous. Oui, mais c'est pas de votre faute si vous vous trompez. Non, mais attends, je me mêle avec toi parce qu'il faut dire la vérité. Parle en hébreu déjà parce que les gens ne comprennent pas. Et en plus, ce que j'ai dit, c'est pshita. Et il n'y a même pas besoin de discuter, donc je continue. אני מספר את הסיפור. הייתי non, j'ai pas le temps, on n'a pas de temps à perdre, ça fait quand même 40 ans qu'on répète les mêmes trucs. הייתי במילואים. והיה... אז אמרתי לכם שהרבי אמר בפירוש לא להתעסק במבצעים. הייתי במילואים, היינו על גבול מצרים, לא משנה איפה. והיה בן אדם, ג'ינג'י, עם כלב גדול, כלב אסטרונומי כזה, כמו סוס, לא? והוא היה מסתובב במילואים, הוא לא דיבר עם אף אחד, הוא היה ממש חייל בודד. הוא היה בא לאכול לבד, הוא היה עם הרדיו שלו, לא דיבר עם אף אחד, לא התחבר עם אף אחד, קיבוצניק. כל יום אמרתי, הבן אדם הזה בטוח שלא יניח תפילין מהחיים. בטוח שאפילו יודע, אולי אפילו לא יודע מה זה תפילין. ביום האחרון היינו צריכים ללכת, אמרתי, אני לא יכול, אם אני פה עם התפילין ולא להניח תפילין ליהודי הזה, זה ממש, אולי נחזור בגלגול בגלל זה, אבל. אז לא היה לנו רק שולחן אחד. 30 אנשים, שולחן אחד. אז כל פעם היינו צריכים להוריד כל מה שהיה על שולחן, כדי לאכול, אחר כך להוריד את נכון? לשים את הששבש, נכון? כל שעה היה צריך לפנות את השולחן, שהיה רק שולחן אחד, ל 30 אנשים. אז בוקר אחד, היה ב6 בבוקר, 6:30, אז כולם היו אוכלים את הארוחת בוקר שלהם, נכון? אז אחד נקניק עם גבינה, כל אחד אוכל. כל אחד עם התפריט שלו.
אז אני הייתי מחכה שכולם ילכו כדי לאכול את ה... אז הנחתי תפילין על השולחן, ואני רואה שכולם מגיעים לאכול, אז אני אומר, צריך לפנות. טוב, אני מפנה את התפילין, היה פה איזה מין שיש כזה, שמתי את התפילין שם, הורדתי אותם, וחיכיתי לג'ינג'י הזה, אמרתי, אני מוריד את ראשי, נכון? וברגע שאני מקפל את ראשי, אני אומר, בוא להניח את ראשי. הוא מתקרב אליי, פעם ראשונה שאני מדבר איתו, שאף פעם לא דיבר, אף אחד לא דיבר איתו. אז אני מתקרב אליו, והוא אומר לי, אתה יכול להזיז את התפילין בבקשה? את זה, הוא לא אמר תפילין. אתה יכול להזיז את זה בבקשה? אז אמרתי לו, למה אתה לא מזיז? אתה תזיז בעצמך, מה, אתה מצורע, אתה... אמרתי לו, לא, לי אסור. אמרתי לו, למה אסור? אסור, לי זה אסור. אמרתי, אולי הוא שונא ישראל כל כך, שבשבילו, שזה מוקצה בשבילו, הוא לא רוצה לנגוע בזה. אמרתי, למה זה אסור בשבילך? למה אתה מדבר רע על עצמך? הוא אומר, לא, שרק היהודים יכולים לנגוע בדברים האלה. אז הוא אומר, אתה גם כן יהודי, מה קרה לך? אתה קיבוצניק, אבל עם כלב, אבל יהודי, מה זה לא שייך? הוא אומר, לא, לפי התורה שלך אני לא יהודי. אמרתי, כן, למה? תשמע, לפני שנים, האמא שלי, שהייתה מפינלנד, מסווידיה או מספינלנד, הגיעה לארץ, היא לא הייתה יהודיה לפי דת שלך, והתחתנה עם אבא שלי. ואני הבן. אז לפי הדת שלך אני לא יהודי. אז הוא סגר לי את הסיפור, זאת אומרת, אתה רואה שבעצם זה היה ביטול זמן, נכון? ביטול זמן היה תפילה, הוא גילה בעצמו שהוא לא יהודי. בעצמו, לא הייתי צריך, אם לא כן הייתי מניח בלי לשאול אותו. חזקה, אתה רואה חייל, מסור, טוב, בטוח שהוא יהודי. לא, הוא היה גוי, הוא ידע שהוא היה גוי. אז אמרתי, אוקיי, עוד הפעם אני רואה שעובדה שאני לא שייך לזה, שהבן אדם היחיד שרציתי להיות תפילין הוא היה יהודי. אז אתה יכול להיות מסכים, כן מסכים, זה לא משנה לי, זה לא מפריע לי, אל תהיה מסכים. מה שאמרתי זה אמת לאמיתו, כל אחד צריך לדעת מה שייך אליו. מי שלא מסכים איתי, חבל על הזמן, שהוא ייקח מזוודה של 100 קילו, נכון? ואומרים לו, מה אתה צריך 100 קילו? אתה צריך רק 20 קילו, קח 20 קילו. מה אני עושה עם 80 קילו של אינפורמציות? בסדר, יש בו 80 קילו, זה בסדר, קראת שיש 80 קילו, אבל זה לא שייך אליך. אבל בין יששכר וזבולון קשה להאמין שזבולון לא למד תורה. עוד הפעם, שוב. חוזרים על אותה מנטרה. זאת אומרת שזבולון היה לומד שעה תורה ויששכר 24. זאת אומרת שזבולון הוא לא שייך לתורה, הוא שייך קצת, נקודה. נכון, קצת. זה מה שאמרתי לכם. אמרתי קצת, נכון. כמו הלולב, מברכים עליו. הלולב. למה מברכים עליו? אומרים לו שיש לו רק תורה. מה, אבל יכול להיות שאין לו ריח? עוד הפעם. אתה רואה בן אדם שהוא... אם הוא גדול, אין לו... אתה רואה בן אדם, ואתה סובל מזה כל בוקר. נכון? למה אנשים לא חושבים לנכון להשתתף במניין? שהם לא יודעים איפה הם נמצאים. מה, אני צריך... תפילה בציבור, ומקווה, ולהיות איתו, ולימוד חסידות, וקפה, ופיפי, וקקה. הוא לא ידע איפה הוא נמצא. אם הוא ידע איפה הוא נמצא, הוא ידע, רגע. הסיבה היא פשוטה שזה לא זה חסר על בת ישראל. לא, זה לא חסר על בת ישראל. זה בזה שחב"ד קיבלו על עצמם 100 קילו של אינפורמציות, והם לא יודעים שזה לא שייך אליהם.
אני הייתי פעם בזיכרון משה, אמרתי לכם את הסיפור הזה. ביום של י"ט כסלו או י"ב תמוז, יום חסידי, נכון? נכון? כולם התפללו, זה היה מניין אחרון. כולם התפללו, מניין אחרון. מגיע חב"דניק אחד, הרב פישר היה כבר נכנס להתפלל מנחה, והוא בא להתפלל שחית, כמובן. בזמן מנחה, הוא רואה אותי, הוא אומר, יש לך מאמר חסידות? אמרתי, כן, למה? אני רוצה ללמוד חסידות לפני התפילה. אמרתי, אדוני, אתה כבר בזמן מנחה, אז אני מבקש ממך להזדרז, להתפלל עם הרב פישר מנחה ולהתפלל עם שחית ביחד. מה? ביום י"ב תמוז או י"ט כסלו, אתה לא נותן לי ללמוד חסידות? פשוט אמר, כן, לא, עכשיו זה עבודה זרה לגמרי. אם היית רוצה ללמוד חסידות, היית צריך לבוא לפני 4 שעות, לא עכשיו. אני לא נותן לך את המאמר, שללמוד את המאמר זה קליפס. אם אתה לומד תורה עכשיו זה קליפה, תתפלל ותשתוק. מה זה נכון? אז הוא חושב שלא, יש סדר. אני צריך מקווה, קקה, פיפי, קפה, פפפפפה, אני צריך לחסידות ותפילה. הוא לא יודע איפה הוא נמצא. זאת אומרת שכל דבר, בגלל מה? בגלל החסידות. החסידות מביא לבן אדם למשבר, שהוא לא יודע איפה הוא נמצא, אומרים לו, וזה, וזה לא נכון. בן אדם צריך לדעת שבשבילו תפילה זה צ'יק צ'אק, לימוד התורה פחות, פרנסה, 12 שעות. לבן אדם אחר, הפוך. אם אתה לא מבין את הנקודה הזאת, הבן אדם הופך להיות מבולבל לגמרי. הוא לא מצליח, לא בתפילה, לא בלימוד, לא בפרנסה. הוא רואה את הילדים שהולכים לאיבוד. למה? שהוא לא יודע איפה הוא נמצא. זה דבר פשוט. זה לא שחס ושלום אתה לוקח תורה מסוימת ואתה זורק לפח. לא, אתה יודע, זה, נכון? כמו קבלה. יש כאלה ששייכים לזה, יש כאלה שבכלל שייכים לזה. תלמד קיצור שולחן ערוך, זה יותר חשוב בשבילך. זה ברור. אז זה לעבור על הכל. לפי האמור הזה כן. בגלל זה, למרות כל הנתונים שיש לך, אתה לא שייך לכל הכל. ואם אתה לא מבין את זה, אתה אוכל את הגלולה. כתוב שמה צריך לעבור על כל הפעם. אפילו אם אני לא שייך עם זה, אני צריך לעבור על הכל. אוקיי, אז היום יודעים שברוך השם הייתה בגלגולים לפניכם. הייתה בגלגולים אחרים. אז כבר ערכת, ואתה רואה למשל חסידות, נכון? מי מבין חסידות? חוץ מיואל כאן ושלושה בעולם. כולם מברברים, בלה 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 בלה, הם לא יודעים כלום. נכון? אני למדתי 3 מחזורים של תורה או ליקוטי תורה ותורת חיים מחנים, והוא יכול להעיד שכל יום זה 5 שנים. מה, אתה חושב שאני בקיא במשהו? שום דבר. אני עושה זה מקבלת עול. קבלת עול כדי להגיד, עברתי על זה, אבל להגיד שאני מבין, או אני עושה סדר, שום דבר. אולי יש שואל כאן, לא יודע, גופין, שלופין, לא יודע מה, אולי יש המון נוכלים, שרלטנים, המון שרלטנים, רובם שרלטנים, והמיעוט שמבינים הם מיעוט. אז בן אדם במקום לחשוב שהוא בקיא, שהוא ייקח בית יוסף, הוא ייקח משנה ברורה, זה יותר מועיל. הוא ילמד חומש. אלא שאנשים חושבים שאני בתי, מה אתה בתה? בטיח אתה, לא בתה. וזה חוסר אמיתיות. אם הרבי מהר"ש אומר שצריך, כל אחד צריך לראות מה שמתאים לו, אז זה מתאים לו. בסיפור של המדל פותח פסקי שהיה כנס המשפיעים, היה כנס המשפיעים. היו 1,000 אנשים שבאו כנס המשפיעים. אז רב מנדל פורטפז אמר, הייתי רוצה לראות כנס המושפעים. כמה אנשים היו באים אם היה כנס המושפעים? נכון? פעם כתבו בספרייה, זילברשטרום כתב
רשימת המשפיעים. נכון? רשימת המשפיעים. אז אני רואה חי ברקץ. ואני מתקשר אליו, סליחה, מי ביקש ממך? אתה משפיע? כן, יש לי תעודת זהות, כתוב עליי משפיע, כן. מה זה השטויות האלה? אתה כותב על מישהו משפיע? מי שמשפיע, תגיד, מנפוטר פאז, הסבא שלו, רב ניסן, היו משפיעים. עכשיו כל בן אדם שהוא אומר וורט, הוא הופך להיות משפיע. המשפיע זה בן אדם שהוא מסוגל לשנות את החיים של הבן אדם. להגיד, לספר דברים, לחדש. לחדש. זאת אומרת, מה שלא כתוב הוא יכול להגיד. זה משפיע. אבל מי מסוגל לעשות את זה? מי מסוגל? מי רשאי? מי שיש לו גושפנקה להגיד, אתה כן יכול לחדש. זה מה שיש, מה לעשות? מה זהו? אז בגלל זה... עושים עם מה שיש. לא, אבל בגלל זה אנשים מקשיבים והולכים לפי זה והולכים לאיבוד. והולכים לאיבוד, זה לא השליחות שלהם. וכל זה נובע המון, כמו אייפון, יש המון נתונים, וזה יותר מדי, זה לא בשבילך. זה לא עוזר לך בעבודת השם, וזה לא עוזר לך לכלום. סתם, זה מעמיס. אז זה פיזור הנפש. פיזור הנפש, בוודאי. כל אלה שעושים כמו הרמיזה, נכון? להתפלל שעות ארוכות וזה. 99% הם שקחנים. הם לא בנויים בכלל לעבודת התפילה. הם לא בנויים לזה בכלל. מי הם בכלל? מי הם בכלל? אתה יכול באמצע התפילה להגיד להם איפה אתה נמצא, הם לא יודעים איפה נמצאים. אז מה זה? זה חלום. הם רוצים לחיות חלום כאילו אתה מלובביץ' לפני 200 שנה, נכון? בעל שם טוב. זה חלום, זה שקר. תתפלל מהר, תתפלל עם הציבור, עם השליח ציבור, וזהו, תתכוון לפירוש המילות, כשאתה אומר, חיי המתים, תתפלל עם פירוש המילות, נכון? תיקח סידור עם פירוש המילות, וזהו. אם הייתה ממש עובד אלוקים, עובד השם, כמו הרב, איך קוראים לו, חב"ד, הרב גפני, אנשים כאלה שמסוגלים להתפלל שעות, זה אמיתי, אבל רובם זה לא אמיתי. וזה נובע מזה שאנשים חושבים שכל מה שכתוב זה שייך אליי. זה לא נכון. אז אתה רואה, הוא לא הבין מה שאמרתי, נכון? הוא חושב שאמרתי לבטל משהו. מי אמר לבטל? רגע, הרב, איך אבל בן אדם, הרב היה חידוד אצל הרבי, אבל בן אדם רגיל, איך הוא יודע מה התפקיד שלו? להיות אמיתי, אתה צריך לדעת איפה האמת, אתה לא צריך לחיות בחלומות. האם אתה מסוגל להתפלל ממש 4 שעות, לדעת מה ההפרש בין ויברר, בין דוד, נכון? בין אדון ובין עולם? פירוש המילות לפחות. רובם לא יודעים, אז אתה צריך. מי אני? אני קיצור שולחן ערוך, נכון? אני משנה ברורה, אני דברים פשוטים. אני לא פנטזיות. יש גישה שאומרת שדווקא איפה שקשה, אולי מה שקשה לבן אדם, או, יפה. נגעת בנקודה, נכון? יש הבדל בין קשה ובין לא שייך. קשה ובין לא שייך. נכון? ואתה צריך לחפש. איפה בדיוק זה יכול להיות. אצלי קבלה זה לא קשה. אבל זה לא מעניין אותי בכלל. זה לא קשה. זה לא מעניין אותי, זה לא שייך אליי. ספר קבלה, שלום. זה קשה. כל פעם שזה קשה זה שלך. לא, אם זה שלך, זה קשה, זה סיפור אחר. צריך לדעת אם זה שלך, אם זה קשה צריך להתמודד. אבל לא כל דבר קשה הוא שלך. נכון? כל דבר קשה זה שלך. אז יהיו אולימפיאדות.
כן, אז אני צריך להתמודד באולימפיאדות בעוד 4 שנים. למה? שאני ראיתי שאני לא כל כך מסוגל לזרוק את הדיסקוס, נכון? אז זאת המעט שאני, זה התיקון שלי, צריך לעבוד שם. להיות עם הבנות של, נכון? מזרח גרמניה, זה, אני חושב, קשה בשבילי, אז זה, מחר אני מתחיל. הרב, כבר אין מזרח גרמניה. לא, הבנת? יש לך מזל. לא, זאת אומרת, זה בדיוק אותו סיפור. ברגע זה קשה שלי, אתה רואה ערבי בשוק, הוא צועק 24 שעות, אני לא מבין איך הוא יכול לצעוק. אתה רואה, בננה, 3 שקל! הוא מ7 בבוקר, 7 בערב הוא צועק. מכיר את זה? הוא מפחיד את כולם. אז אוקיי, זה קשה. לי אפילו רגע אחד לא יכול לעמוד שם. אז זה שלי. אני צריך להיות, מחר אני אבוא, מוחמד, תזוז מפה, אני עכשיו. אז כל פעם שזה קשה, זה שלך. הבנת שזה אבסורד, נכון? זה מה שאמרתי, מתאים. תבדוק מה מתאים, אחר כך תבדוק אם זה קשה או לא קשה. זה סיפור אחר. ואם זה לא קשה, לפעמים זה מעודד. אם יש לך הצלחה, נכון? יש לך הצלחה. חוש. אז יש לך חוש, אז אתה תגיד, לא, יש לי חוש, לא טוב. הפוך, אם יש לך חוש, תפדל, תעשה. אבל הוא טועה, לא, הוא לא יכול לטעות, הבן אדם לא טועה. הוא טועה. בוודאי שהוא טועה. מי צריך לכוון אותו? מי יכול לכוון אותו אם הוא טועה? הוא בעצמו יודע אם זה שייך אליו או לא. אבל צריך לעשות השתתפות אם הוא יודע. נוגע בדבר, הוא יכול לסדר, נוגע בדבר, הוא יכול לסדר לעצמו סדר יפה, מתאים לו בדיוק. הרבי אמר, עשה לך רב. אז עשה לך רב. מה שאמרת? אז זה נכון. עשה רב. עשה לך רב, בבקשה. כל בוקר אומר, עשה לך רב, צמא לספק. נו, אז עשה לך רב. אני אגיד לך. זה חייב. אם לא אתה... מסדר הכל. אוקיי רבותיי, אני מוכר סחורה אמיתית, מי שלא מקבל בבקשה, עוד 40 שנה יקבל, בסדר. כל כך פשוט, זה לא, נכון? זאת אומרת, להכין, כאילו להבין. חיים! אמן! שאלו את הרב קניבסקי, איזה תלמיד שלו,